Aphrangsi kadokave aphan seme kardom pajirlo, nanglitum online money games pathu ma? Online money games pulo tangte ilitum hadak tangka pipo, tangka pi pen ilitum pathupo. Jongsi hailo pulo tangte long-opo, jongsi remdetlo pulo tangte ilitum atangka an seme dunlapo. Nane rummy pu doji, Dream Eleven pu doji, MPL pu doji, poker doji, lapen ke prekjam prekjam a-games dopik, akimi kimi keklang sitame dopik. Nanglitum jongsi lahai a-games pathuver lapen ke ning hangpik pulo tangte nanglitum aphan abangke bad news lo. Athe labangso online money games, tangka kipi pen kepathu a-games an abangke ingkir pon lapo, mate ban pon lapo. Matha pamelo pulo tangte bad news abangke kali, lake isi good news lo. Athe labangso mate lahai a-games ajoine monit atum tangka seme nohokpiklo lapen ke selet seme selet-idet sitame dolo lapen ke adhek tame addiction po, alangtum abangke kopilo kaike seme pathulemdet, tangka dun seme pathulemdet, longji mene, longji mene, lason kematha pen pathulemdet atum sitame dolo. Lapen ke adhek atum abangke alakh alakh atangka kelutdun ajoine alanglitum methang apran che-endet lason atum sitame do. Laso apotsi government pen isi thetan a-decision en ponlo, lahai kadokave online money games anke ban pon lapo pulo. Bangso online gaming ningkan 10 angbong penang an a-users dolo, penang an amonit atum ke pathulo, lapen penang an atum tangka sitame longlo, sitame penang an atum ke alanglitum atangka nohoklo. Rummy, tinpati, poker, even ludo sitame lo. Parliament along isi aron kimi papass lo, non het jong lake August 2025 aningkan lo. Bangso alo mate aron amen lake The Promotion and Regulation of Online Gaming Act 2025 pulo. Lapen ke 22nd August non het jong lang President sitame approval pi-etlo. Nanglitum isi a-doubt do thaiji, kopipi a-game lo ke-ban pulo tangte, ilitum doubt athai ave, ajat a-game sitame lo, ilitum jongsi tangka kipi pen puthot tangka kelongthu a-games an abangke lake ban pon lapo. Sitame nane casual games, nane e-sport lapen ke prekjam prekjam a-games along tangka kenangne a-games, tangka pen connection ave a-games abangke kepathu abangke thangthe. Sitame tangka pen kecherap lok ason a-games an abangke, online a-games an abangke inghap pon lapo, mate ban pon lapo. Kepathu chot kali, komane jongsi lahai advertisement pilo pulo tangte, mate lahai hi nat YouTube along punon lapen ke social media along prekjam prekjam along punon, lahai advertisement pilo pulo tangte, paklanglo pulo tangte, halatum aphan sitame aron sodak pen ingsai ponji. Lapen ke ilitum kadokave sitame chinilo, jongsi online games, tangka pen kepathu a-games pulo tangte ilitum bank pen sitame ilitum connection klemvek nangji, lasi halahai an sitame klem pon nolo. Lapen ke komane abang jongsi kepate peklo pulo tangte ningkan 3 pen ningkan 5 an jail do nangji pulo. Hem kangsam do nangji pulo. La chot ta kalilang, fine sitame hetan 2 crores atangka fine pi nangkok tahai pulo. Itum chinithu nangji lang, labangso a-games ke-ban lake konane a-state, konane state chot lapu kali. Kadokave all India si labangso online money games abangke ban pon laplo. Lasi ilitum chepalule ra lahai a-games abangke kepathu abangke pini amatsi ilitum ington pon nangpo. Kalilo pulo tangte ilitum aphan sungkrung dokok ta thek. Lapen ke konane konane a-apps ke non sitame akam abangke klemvoi do ta thek. Sitame ilitum tangka kipi pen, tangka kethap pen ilitum chelongledet labangso risk ta thetan do. Lasi un an ke lahai a-games an ke ilitum a-phone pen chevar nangpo, ilitum install thedet nangpo, thap thedet nangpo. Athe lake India aron pen amatsi bangso a-games abangke ban laplo. Mo aphi kopi tong chemanji ne abangke chininedetlo, sitame non amat ke bangso aron abangke approve etlo. Lasi penang an a-games ke ingkir pon etlo, nane Dream Eleven to, MPL to, Poker Bazi, Junglee Rummy, lahai an ke ingkir pon laplo, a-function non sitame avelo. Lasi bangso news pen penang an atum abangke shock det tahaiji, mate manghuhak tahaiji, sitame manghu nangnelo, lake Indian government pen bangso step kedeng pon ke neli ahin pen kematha tenglo pulo tangte mesenlo. Athe penang an atum selet-idetlo lahai kepathu pen. Lapen ke penang an atum ke tangka sitame kenohoklo. Lake neli mek athengno lo, neli jirpo atum sitame lahai games pathu atum dopik. Lasi non abang penang an a-family atum abang penang an atum abang ningjelo, aning karong atum sitame dolo. Laso a-games kepavir pen neli somar, neli family atum abangke kejok longpo pulo. Athe penang an a-family atum bangso akhela bangso kepathu pen tangka sitame nohokpiklo. Sitame penang an atum abangke aning ke-oi atum sitame dolo, bangso aputhak ke-ban aputhak oppose atum sitame dolo. Lake dolo, monit atum ke kadokave ke isivet kelo, athe atum abang ningje ponlo, bangso money games totally ban chek abangke chokche, sorkar atum sitame tangka longledetpo, sorkar atum kai ke la-an an a-crore atangka long non kelongledetpo tho, lason kaningje atum sitame dolo. Lapen ke penang an a-company atum, lahai ahin akeklem a-company atum an ke jobless lapu, alanglitum kechoklem chodamji aphan avarsai avedetpo. 2 lakhs amonit atum abangke jobless po pulo. Lason thakthaksi sorkar atum sitame ningkan isi pen 20,000 crore kelongji adim abangke longledetpo pu kaningje atum sitame dolo. Kedamtang nanglitum sitame arjupon longji mate thekpon longji, bangso online money games keben lake a-state pen state chot, non abangke lake angton pen lo, all India si ban pon cheklo. Lapen ke bangso a-games pen ajoine penan ahemtun atum abangke kechebohong sitame dolo, hem ning kangsam kave sitame dolo, athe tangka panhok lap kaike kechebohong lason sitame dolo. Voiphit sitame adhek a-company, adhek industry atum abangke chedon un-e. Nane AIGF to, FIFS to, alanglitum abangke pilo puke gaming a-sector panhoklo pusi ningje ponlo. Lapen ke opposition leaders, Karnataka IT Minister Priyank Kharge to, alangli abangke pilo puke bad policy making pulo. Bangso a-policy lake meme henodak pusi ningje ponlo. Lasi ilitum oppose nangji pu aling kali, neli jongjong kematha pulo tangte lahai a-games abangke ilitum padode ong me-ong. Prekjam prekjam a-company atum abangke bangso a-case aputhak Supreme Court along paleji aphansi chesik ponlo, alanglitum kachedanji aphansi ning hanglo. Lasi aphrang kevangji kopi pune ilitum lang ponnang lapen ke jongsi pine pine update dolo pulo tangte ilitum chethan thunang. Kaprek kaprek alam chethan re nangji abangke avelo, ilitum kaprek a-video along le ilitum kaprek alam ilitum chethan nang. Sitame nanglitum comments piktha, bangso online money games keben abangke mate la parliament pen mate sorkar pen a-decision mesen loma, ma henodak loma, nanglitum kopilo kematha comments piktha. Puthot kaprek a-video along chetong thunang, dome thakme ko.